Assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añíyo bála así. Yiántu social mediar mazé uggúa video dehá zadde yá, ze video asé ónor fore becá becí ferecani yó lager. Amerikar mazé uggúa Ruáingga báiyor entehal óiye. Ei entehal yíanor fisé kintu Amerikar decítta foijjonto ki hoitó sar, ériyar ze uggúa department asé, ítarar nakodorir zoriya ei báiwar entehal óiye hoitó sar. Ei báiwar nam óilde ki Nurul Amin Cáh Alom. Íbar boc óiye dé 56 bosór. Yá uggúar zonom óiye dé 1970 zobanar mazé. Yá uggúar moot óiye dé 24 February 2026or mazé. United Statesor zekkán town asé Buffalo, New York Cityr mazé, yíanor mazé óiye dé yá. Yá uggúa direct Bangladecór kemottu ere giyé dé no. Yá uggúa foóila Malaysiar mazé accíl, Malaysiar mazé yá uggúa constructionor ham goittó. December 2024or mazé Malaysiattú Amerikar mazé giyé dé, yá uggúattú duwá fua asé. Tóile eré bútore yá uggúar mootor fisé zekkán reason dehá zar yían óilde ki, becbák maincé hoitó saádde ki, yá uggúa person with disability accíl, yá uggúa sogé hom dekító. Toi arekkán reason ó dehádde ki, yá uggúa Ingerazi hotá hoói no faittó. Yá uggúare ze sular mazé fulic stecónot yátoba honókkán zagar mazé arrest goittó, yá uggúa Ingilic hotá hoói no faittó. Ziyánor zoriya kintu yá uggúattú 1 bosór foijjonto duk faiyé dé yó proof asé. Zeén niki February 2025or mazé yó yá uggúa rasta foóronor zoriya arekkán gollot zagar mazé góillil goi. Ziyánor zoriya ofisar ókkolé yá uggúare arrest gorónor fore 1 bosór foijjonto jeilor mazé raikkíl. Information fa motafek ze sular mazé yá uggúa gollot rastar mazé góillil goi, é sular mazé yá uggúar átor mazé uggúa rot accíl. Ze sular mazé rot íba deikké, é sular mazé ze golti bá íba góillil goi, é goltir mazé ekkán góre complain goijjé dé ki, yá uggúar átor mazé ekkán rot accíl. Rotor zoriya hókumotor maincé yá uggúare arrest gorí félail. Toi last last dehá giyé dé yá uggúare yíanor zoriya arrest goijjé dé yían ekkán fulicor misunderstanding, fulicor gollot buzá. Yá uggúar demaki yó thík nái, yá uggúar ze uggúa suk asé, suk ó zettór thík nái, fulicor gollot fémis dóri yá uggúare dóriyoré súnsaggán sáza diyé hoór. 1 bosór jeil diyé dé no, yá uggúare hefazoti kissú zagar mazé raikké dé yá. Toi yíantu ammota 19 February 2026 aite aite yá uggúa ze sular mazé cóñço ekkán gunáre kobul goijjé, é sular mazé fulice yá uggúare edi félaiyé guná kobul gorónor zoriya. Toi tarfor bordaror ze hodún official ókkol asé, bordaror ze hodún zimmadar asé, ítarare gosái diyé. Fulic departmente bordaror zimmadar ofisar ókkolore. Toi ére bútore department zennúa bordaror hoiyé, ítara ki gollot goijjé hoilé, yá uggúar femilire no hoóiyoré yá uggúare edi félaiyé. Yá uggúa zettót person with disability, aró yá uggúa 1 bosór zettót jeil háitte, yá uggúar dil demak thík no accíl, matá thík no accíl. Tóile dháke ekkán kofir duan ó asé hoór. É duanor fisé sairó-mikkattú sunsan zaga, boróki elaka. Toi laásottú dekédde 24 February 2026or mazé yá uggúar lac faiyé dé hoóre townor ekkán zagar mazé, ekála lac. Tóile yían loi añára zani faillám dé yá uggúare tóile 19 February 2026or mazé fulic zimmadare bordaror mazé ze hodún hókumotor manúic táke ítarare di félaiyé, ítarar nakodorir zoriya yá uggúare ekkán kofir duanor fisóttu rakí óizonor zoriya yá uggúar ferecani loi, yátoba mentalityr zoriya, yátoba thándar zoriya yá uggúar moot ói giyói hoór. Kiyá, 56 bosór zettót yá uggúa mazíla mikká uggúa murubbi dóronor manúic óiye, zar gaye kintu éto thándare control gorí no fare, thándare bordac gorí no fare, eddur umor óiye dé étolla bóliyoré uá. Tóile aásottú yá uggúar lac ze sular mazé faiyé, é sular mazé 26 February 2026or mazé Zokoriya hoiyóre mosjidor elakar ekkán hoborstanor mazé yá uggúare dofon goijjé. Tóile ze sular mazé yá uggúare dofon goijjé, é sular mazé kintu yá uggúar fáñti yá uggúar family member ó accíl hoór. Ére bútore Amerikar ze hodún decóitta manúic asé, ítara ódde ferecani zahír gorér, bólke Ruáingga manúic no. Kiyólla ítara hoitó saádde ki yá uggúa uggúa person with disability, komzur manúic. Toi ar Ingilic hotá yó no zane, hámaha yá uggúare, yá uggúar femilire gosái doon accíl. Ze sular mazé yá uggúare ekéla félaiyóre aigiyói rastar mazé duanor hañsé, é sular mazé yá uggúa rasta no dekíyoré yátoba thándai bordac gorí no fari boróki elaka zettót yá uggúar zan giyói eén hoitó sar. Asól hotá zodi añára hoitó saidde óile aijjó honókiyé hoói no fare yá uggúa kiyór zoriya entehal óiye dé yían. Main reason kintu aijjó no aiyé, aijjó foijjonto antas gorá zadde. Toi yíanor zoriya ítarar family member, officer íinolla bóliyoré bisar dibo hoiyé. Ude ítara no, eriyar ze hodún decóitta manúic asé ítara foijjonto officer íinolla bóliyoré bisar dibo. Ítara kiyólla bóliyoré einle ekéla manúic uggúare besára rakíyoré súnsaggán manúiccúa mori giyói dé yíanor zoriya. Family member e hoitó saádde ki, yá uggúar mora óilde ki hozar mora moijjé dé, yá uggúa no moittó. Yá uggúare zodi áte áte gosái dito bóliyoré. Toi zeén óibou goi ekkán laásottú motivation di zaiyum dé yían óilde ki, Añáráttu saidde hár zagar mazé Ingirazi zanon, Ingilíc zanon becá bicí dorhar. Óiyat mot Allar átor mazé. Baáz cómoi kintu insánor goltir zoriya yó ówa. Cúkuriya, assalamu alaikum. Onorá acá gorí ei bídiyo ibáttu bout kissú cíki faijjó bóliyoré.